no kuv yuav tuaj de cov hmab tsw qij no mus xyaw plas thu na. Cov hmab tsw qij no mas yog peb cov na, peb tuaj de mus xyaw, kuv xyaw hmab tsw qij na, tab sis tseem tsis, mus xyaw hmab tsw qij os, mus xyaw plas thu, mus xyaw plas thu. Koj tsis tuaj pab nws de ne, siab luaj. Twb ncav, tshuav cov siab siab saud. Es koj tsis muab kib lwm rau tso. De tsuag tsuag cov ncav cuag tag rau tso, cov siab saud mam li de. Tib plhaw, tib plhaw, tib plhaw. Nej tsob niag no kuj hlav kawg ne mas. Yuav cas thiab, niam tais de niam tais siab. Kuv tuaj ntawm no kuv thiaj pom ne. Koj tsis txib koj tus niam tais los? Cas koj tsis txib nws ne? Ob peb hnub no tsis tshua muaj cov hlav lawm yom, nws qhuav rov qab pib hlav dua xwb es tsis muaj ntau yom. Nws qhuav rov qab pib hlav dua ib co mos mos me me aiv heev xwb. De qhov ko thiab twb tseem tshuav cov niag nplooj tshab plhu nplooj dab tsi tod yom. Ces pais wb pais es pais de cov niag tod thiab rau tso. Hais cov niag nplooj ko, xyov cov niag ko es, tsis paub hais tias nplooj dab tsi li tiam sis mas nws noj ntsws laj qab qab thiab. Muab coj mus hau xyaw ntses xyaw nceb tej noj qab qab thiab no xwb a. Tib co niag laus laus nyuam qhuav tso dej rau es nws thiaj nyuam qhuav rov qab hlav cov mos nyoos ko tuaj xwb. Ces tau noj cov no thawj phaum ntawm lub tshuaj no xwb. Cov mos mos ces loj loj kawg tiag. Cov niag laus laus ces tsis zoo ntawd xwb. De tsuas tshuav ob peb daim cov mos tsawv mos tsawv tod nrog thiab mas. Peb cov no mas peb cog peb tso dej los yws tha ma tshaj rau xwb mas nws hlav los hlav tha ma tshaj, noj tsis ntshai khes mis dab tsi hlo li os peb cov no na. Ces koj de tau txaus los? Ces de tau txaus puas tshuav txuj lom dab tsi, koj yeej muaj txhij ka. Ces no twb tshuav cov niag pos quav nkais no, de tsuas tshuav ob peb lub pos quav nkais no mus xyaw rau thiab thiaj li. Soj, koj muab qhov ko kuv tuav. De tsuag tsuag cov tej res tej res mos mos coj mus hau xyaw rau thiab thiaj qab. Cas tshav kub, cas yuav tsaus ntuj luaj kuv tsis pom kev li os. Ub, ib re mos mos rau pem tus nws qhuav txij pauj caug pem thiab. no xwb mas yom. Li ko xwb no kuj tau tiag. Coj mus sib xyaw nrog rau cov ib ces qab heev. Ces no npe tau cov ntsis qos ntoo no thiab cov no thiab. Koj yuav muab li cas noj mas kuv xav tias koj muab kib nws koj mam muab nws coj los mus. Hnub no kuv rov qab tuaj tsom kuv tsob txiv, kuv rov qab tuaj tsom tsob txiv daj daj no. Peb saib cov txiv no zaum no twb loj loj. Hnub ib wb tuaj thaij mas nws me me xwb pom tsis zoo na. Zaum no nws loj loj lawm, pom tseeb. Xyoo no txi ntau thiab os, xyoo no. Ob peb hnub saum no, yog hais tias daj daj no mas rov qab tuaj tsom dua. Tsob txiv no txi zoo no xwb tiag, pom ntsuab pes vog saum tej no li no xwb. Tej lub kuj ntxeev qab kawg no yog siav no. Nws twb paub tias tsoom xyuv ib no ces nws ho tsis hais li cas rau kuv, nws hais rau kuv tias kuv tau cov ob lawm xwb. Kuv kuj ua tsaug na nej tseem pab los saib kuv zaj clip video ntawm no. Thaum kawg no yog nej saib tag ces nej pab kov ka dees ho yog lub tswb rau kuv yom, lwm hnub kuv tso zaj tshiab nej thiaj pom na. Ua tsaug ntau, bye bye.